Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah, yeah. I always knew that this would happen, yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Oi, oi, minha gente! Tudo bom com vocês, povo? Se não tiver tudo bem, tu podes crer e ter a maior certeza que vai ficar tudo bem. Começando aqui mais um vídeo aqui pro nosso canal, minha gente. A friaca continua por aqui, ó. Tô ainda de pijama, porque tá tão frio, tão frio, tão frio. Mas em tudo dá graça, né? Glória a Deus por tudo. Vamos embora seguir a vida. E no vídeo de hoje, minha gente, vou trazer vocês na minha realidade. Vou fazer um almoçozinho, né? Bem gostosinho. E quero ver se eu começo uma faxininha aqui na nossa cozinha. Não sei, assim, como que vai ser. Porque assim, minha gente, pretendo limpar em cima da geladeira, em cima daquele armário, em cima desses armários aqui, né? E aí, dali de cima, daí eu vou descendo pra limpar as partes aqui de baixo, né? Já quero te convidar a se inscrever, deixa o likezinho, ative o sininho das notificações pra não perder nada que vai se ocorrendo aqui na nossa casinha. Segue nós também, minha gente, lá no Instagram. Lá no Instagram a gente tá mais ao vivo e a cores, né? Mais em tempo real por lá. E é isso então, minha gente, vamos nos motivar nessa friagem. Eu se motivo daqui, tu se motiva daí, nós vamos se motivando juntos. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Minha gente, como aqui é vida realzona. Olha só o estado da poeira que tá aqui em cima, olha aí. Tá vendo? Vou tirar esse paninho. Onde tá o pano não tá sujo, ó. Só onde o pano não alcança, tá vendo? Vou dar uma esfregada aqui. Uma lavada bem boa. E é isso, minha gente, vamos embora. Gente, vou começar a usar o sif, né, ali em cima, pra lavar em cima da geladeira. Uma cambuquinha com água e uma esponjinha, né, que inclusive eu já passei um pouco de sif. E o paninho pra enxaguar. Só isso aqui eu vou usar ali em cima. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You said
I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Let me tell you this, let me tell you right now, your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Minha gente, olha só aqui, ó, tudo limpinho. Aqui eu esfreguei tanto que tá até meio esbranquiçado, né? Mas, ó, ficou tudo bem limpinho, graças a Deus. Agora eu vou passar um lustramóveis aqui em cima, ó. Nessa parte aqui, né? E aqui também. Vou passar um lustramóveis, depois eu boto uma toalhinha aqui em cima de novo. I'm a butterfly who has only begun, taking me a while to get it. Had to live and cry to appreciate life, and what you give is worth it. When you're holding me, when you hold me so close, I want further in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. You're not rising. You're not rising. And let me tell you what I found. Leaving everything behind, knowing there is more in life that I want. Now I wanna embrace life, you and I side by side, knowing there is more in life. Pronto, minha gente, parte de cima ela tá toda limpinha. Agora eu vou passar o sif nela toda aqui na lateral, deixar ela toda bem limpinha, ó. Aqui também desse lado, ó. Tá vendo? Eu já tenho essa geladeira, foi em 2013 que a gente comprou. Então, a gente tem quantos anos? Há 12 anos a gente tem ela. Só que é defeito de fabricação, eu acho, porque olha aqui, ó, tá vendo? E a minha cunhada também tem uma dessa aqui de inox também, da Brastemp, e já começou a dar esses risquinhos aqui, ó, sozinho. E aí, né, minha gente, a gente faz o quê? Usa até quando der, né? Ó, mas eu vou limpar ela toda, deixar bem limpinha, bem brilhosa, e é isso. De funcionamento dela, minha gente, assim, de espaço, pra mim ela é maravilhosa, tá vendo? O tamanho dela é bom, né? Aqui em cima também, ó, também é um espaço bom. Só a única coisa é esses detalhezinhos que começam a aparecer aqui, ó. Pelo menos no inox, né? Quem tem branco eu não sei se começa a aparecer isso aqui, mas no inox começa. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash now. I never knew love
bonitinho, minha gente. Geladeira, ó, devidamente limpinha, brilhando, sem uma poeirinha. Toda trabalhada na limpeza, ó. E é isso, minha gente. Olha o brilho da menina. Olha só, povo. Ali tampadinho, como vocês já sabem, é as nossas calopsitas, né? Que elas só acordam quando elas querem. Ó. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Come a little closer, I wanna dance with you. Everything's moving slower, I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good Então, tonight. minha gente, essa parte aqui tá toda organizadinha, toda limpinha. Aqui continua os temperos, aí eu já limpei, né? E aqui nessa parte eu coloquei chocolate 50%, coloquei esse docinho aqui, bicarbonato, aveia e canela. Deixei aqui, ó, pra ficar bonitinho. E é isso, minha gente. Aqui já mais uma parte concluída. I've been waiting all my life for someone like you, like you. I would watch the days go by, wasted in blue. I was out of use. Now every day, every night, every moment with you, I'm walking on air. And every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for crazy for love.
the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes. Pronto, minha gente, aqui ó, já tá tudo limpinho, tirei o pó de tudo, tá vendo? Aqui também, ó, da minha máquina de wafer e o esquentador de pão. Aqui embaixo é uma caixa de leite, né? Limpei aqui as portinhas, tá até mais branquinho o meu aparador. E aqui também, ó, já tá limpinho, graças a Deus, tudo bonitinho. Minha gente, vou dar uma pausa aqui, vou fazer um cafezinho aqui da cafeteira. Já limpei tudo, como vocês viram, né? Só falta aqui a coifa, ó, limpar aqui na parte de cima do vidro. E aí, depois de eu limpar aqui, eu quero ver se eu já venho limpando o chão pra terminar aqui a cozinha, né? Minha gente, mudanças de plano, né? Tinha acabado de colocar a xícara aqui, ó. Já desliguei as coisas, acho que eu vou desligar até a geladeira. Acabou a energia, minha gente. Acabou sem energia. Já tá escuro aqui dentro de casa. Pra vocês ainda tá claro, mas já tá escuro aqui. Vou fazer um cafezinho aqui no fogão mesmo, né? Já peguei até o isqueiro, ó. Eu vou ligar aqui, fazer um cafezinho. E é isso. Minha gente, comecei aqui já, ó, fazer a nossa carne. Eu coloquei aqui molho de alho, né, pra temperar ela. Molho de alho, shoyu, sal, páprica defumada, temperinho verde e eu acho que foi só isso. E eu tô aqui, ó, adaptei, botei a luzinha aqui em cima pra mim poder já fazer a janta, já ficar prontinha, né? Porque hoje a gente tem culto, então já vai ter alguma coisa pra gente comer quando a gente chegar do culto. E agora eu vou dar continuidade aqui, ó. Vou esperar ela fritar mais, né? Depois eu vou vir com a cebola, com o alho, com o tomate. Vou colocar uma cenoura também aqui dentro. E vou colocar umas batatas. Porque vai ser uma carninha de panela bem gostosa. Prontinho, minha gente. Já coloquei ali o que eu ia botar, né? A cenoura, a batata, a cebola, o alho, o tomate. Agora eu vou colocar um pouco de água. E já vou colocar na pressão. Ó. Aí eu vou colocar esse tanto de água aqui, ó. E vou colocar na pressão. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best for you.
I know that you are having trouble believing right now that everything is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what is best for you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best for you. For you. What is best for you. For you. Prontinho, minha gente. Aqui tá a nossa carne, ó. Deixa eu virar assim, ó. Ela tá bem molinha. Ó, tá com esse caldinho aqui maravilhoso, tá vendo? Ó, a batata quase derreteu. E aqui, ó, temos um purezinho de abóbora, né? Que a nossa maravilhosa gosta de um purê de abóbora. E um arrozinho aqui, ó, com alho e cenoura. E o que é que eu vou fazer agora, minha gente? Tô com essa luz aqui, ó, pra ficar mais claro. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou jantar. Sim, minha gente, vou jantar antes de todo mundo, porque o marido nem chegou ainda. Deixa eu ver até que hora é, peraí. Deixa eu ver que hora que é agora. 4:30 da tarde e eu já vou jantar. E pra vocês, minha gente, ó, sem a luzinha, tá vendo? Fica mais escurinho, né? Agora com a luzinha fica melhor, né? Mas é isso, 4:30 da tarde já tá bem escuro, né? Ainda sem energia. Eu já vou aproveitar e vou jantar agora. Minha gente, aqui, ó, já deixei a loucinha no jeito, né? Tudo limpinho, já lavei a louça. Aqui na nossa tábua de carne, eu sempre passo água sanitária. Deixo agir um pouquinho, depois eu lavo. Mas, ó, a pia já tá tudo organizada, tudo limpinho. Isso aqui eu acabei de pegar a minha janta agora, né? Ó, comidinha tá aqui em cima do fogão. E é isso, minha gente. Muito boa. Ó a carne. Viu? Tá bem molinha.
to hide. Come closer so that